Setelah sempat mengklaim menang melawan Iran, Amerika Serikat kini menyebut sedang melakukan negosiasi dengan Iran. Karena Presiden AS Donald Trump bilang menunda serangan ke fasilitas-fasilitas strategis Iran dalam 5 hari ke depan sambil menunggu hasil negosiasi. Namun, jika kesepakatan tidak tercapai di meja perundingan, AS mengancam bakal melanjutkan serangan. They want very much to make a deal. We'd like to make a deal too. We're going to get together today by probably phone because it's very hard to find a country. It's very hard for them to get out, I guess. But we'll at some point very soon meet. We're doing a 5-day period. We'll see how that goes. And if it goes well, we're going to end up with settling this. Otherwise, we'll just keep bombing our little hearts out. Namun, pihak Iran justru membantah adanya negosiasi dengan Amerika Serikat. Iran menyebut Amerika Serikat mencoba menyamarkan kekalahannya dengan mengklaim sedang bernegosiasi. Juru bicara markas besar militer Iran menegaskan tidak akan menerima negosiasi dengan Amerika Serikat. سطح خود درگیری‌هایتان به مرحله مذاکره خودتان با خودتان رسیده؟ صراحتاً اعلام می‌کنیم تا موعدی که اراده ما نباشد هیچ وضعیتی به روال سابق برنمیگردد. این اراده زمانی ایجاد می‌شود که به طور کامل فکر اقدام علیه ملت ایران از اذهان کثیف شما پاک شود. حرف اول و آخر ما از همان روز نخست این بوده، هست و خواهد بود. کسی هم شما با کسی مثل شما کنار نخواهد آمد. نه حالا و نه هیچ وقت دیگری. Bukti Iran tidak bernegosiasi, mereka tidak mengendurkan serangan balasan termasuk ke Israel. Pada Selasa malam, Iran kembali melancarkan serangan ke ibu kota Israel pada malam hari. Amunisi drone cluster menghiasi langit Tel Aviv di tengah serangan rudal Iran. Lalu, dengan siapa sebenarnya Amerika Serikat bernegosiasi? Presiden AS Donald Trump tidak merinci siapa pihak Iran yang sedang bernegosiasi dengan Amerika Serikat. Trump hanya menyebut negosiasi dilakukan dengan seorang pemimpin yang dihormati, namun bukan pemimpin tertinggi Iran saat ini, Mojtaba Khamenei. Donald Trump tidak ingin menyebutkan nama karena khawatir orang yang dimaksud bakal dibunuh. The top person, don't forget, we've wiped out the leadership phase 1, phase 2, and largely phase 3. But we're dealing with a man who I believe is the most respected and the leader. It's a little tough. They've wiped out everybody. Is that the Supreme Leader? No, not the Supreme Leader. We don't. Well, nobody heard of the second Supreme Leader, the son. Nobody. We have not heard from the son. Every once in a while, you see a statement made, but we have not. We don't know if he's living. But the people that seem to be running it, and they seem that based on really fact, because things they've said have taken place. Can you say what that is? I can't. Mr. President, I don't want him to be killed. Okay, I don't want him to be killed. Namun, jika benar Trump sedang berupaya membangun kesepakatan dengan Iran, bagaimana dengan Israel yang merupakan rekan AS dalam serangan ke Iran? Donald Trump menyebut Israel akan senang dengan kesepakatan dengan Iran yang dilakukannya. I think Israel will be very happy with what we have. We just spoke to Israel a little while ago. I think they'll be very happy. This will be peace for Israel, long-term peace, guaranteed peace. If this happens, I can't guarantee it, but I think it's going to. My life is a deal. That's all I do is deals, my whole life. I think this is something that's going to happen. Menurut Trump, sejumlah kesepakatan yang telah dicapai dengan perwakilan Iran, antara lain, Iran tidak akan melanjutkan program nuklirnya. Sementara, Selat Hormuz yang merupakan salah satu titik strategis lalu lintas minyak dunia, menurut Trump bakal segera dibuka dan akan dikelola bersama antara Amerika Serikat dengan Ayatullah Iran selanjutnya. 15 points. 15 points. Iran has said yes. Well, they're not going to have a nuclear weapon. That's number one. That's number 1, 2, and 3. They will never have a nuclear weapon. They said yes to that. They've agreed to that. What about the Strait of Hormuz? Who's going to be in control of That'll that? be opened very soon if this works. How soon? And who's in control of it? Will I mean- Iran still be in control of the Be jointly controlled. by who?
Maybe me. You want the United States to be Me and the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Pengamat hubungan internasional Dina Prapto Raharja yakin tidak ada pembicaraan yang sedang berlangsung antara Iran dan Amerika Serikat. Sebab jika ada negosiasi, maka harus didahului dengan gencatan senjata. Menurutnya, klaim soal negosiasi hanyalah bagian dari taktik untuk menyelamatkan wajah Amerika Serikat. Ini bagian dari taktik yang dilakukan oleh Amerika Serikat. Bagaimanapun juga, Donald Trump termasuk pihak yang merasa bahwa wajah atau saving face itu adalah satu hal yang harus diperjuangkan karena tagline beliau adalah Make America Great Again. Itu satu. Kedua, bahwa Israel dalam hal ini belum dalam posisi sebenarnya ingin stop. Jadi kalau saya melihat tren dari yang dilakukan oleh Amerika Serikat itu tidak diimbangi dengan apa yang dilakukan oleh Israel. Kalau memang akan terjadi dialog, maka ceasefire harusnya mendahului. Ada pengumuman ceasefire atau gencatan senjata, dan ini kita tidak lihat. Bahkan pada saat yang sama, Amerika Serikat sedang dalam posisi mempersiapkan beberapa military base yang ada di Eropa. Proses pembicaraan negosiasi rencananya akan berlangsung 5 hari sejak pertama kali pernyataan dikeluarkan Trump pada 23 Maret kemarin. Apakah klaim sepihak dari Trump ini merupakan sinyal untuk menghentikan perang karena posisi AS yang terjepit, atau justru sebaliknya?